सही बोल रहा है भाई। ए, तू आर्टिस्ट है? हाँ? जी, जी, जी। बेटीचोद, सही से करियो, मजा आना चाहिए। और शो खत्म होने के बाद मुझे पूरा हिसाब क्लियर चाहिए। Hello dosto, aapka host and dost Misa Pasal tongnar bagwi teisa kobor ros video twi sok pailaha. Hinkhe video suru se khlaina swkang kisa Keri bai no ringnai. Keri bhai, mere subscriber log ko thoda instruction de do na. अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा सालो। खैर, आओ शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। Hinkhe chwng tini kok salainai Elimi Dhruba no twinai. Tamni bagwi ang Elimi Dhruba hinkha norok sa saiman, saimaya. Ang norokno sai khna rwno. Boni Instagram o bo nijino Elimi Dhruba hinwi swijak. Bui kaijakmani pore si nijini surname change khai phu. Bo hinkhe kaijakya swkang si nijini surname change khai paio. Ari nwng Debbarma tas tai swijri tai nwng. Nwng Elimi Dhruba no swiji. Nwng abono kaham. Hinkhe baksa hinkhe kaijakmani pore jora se nijini surname change khaiya, khainani muchungjakya. Bo hinkhe nijini surname kaijakya swkang si bo nijini surname change khai paio. Tamni bagwi boni surname change khaikha norok sar saiman, saimaya. Abo ang norokno sai khna rwnano. Hinkhe Elimi Dhruba horo wngkhlano bo motokjago phu. Tamo? Phikung. Norok hinkhe tamo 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 ase pailaha. Hinkhe bo hor horo motokjakmani bagwi phikung ta. Hinkhe bo to saichung saichung bo khabormani yasi rok sogwi ya kaham khe. Hinkhe yasi sogwi yani bagwi bono help khlai phaikha masa alien. Alien norok saiman na bwle sabo. Hinkhe alien bono help khainai, bono daily no help khlaio. Help khaimani bagwi nai phikung khaproi ta. Hinkhe phikung khaproi nai help khaimani bagwi nai bo aswk khe impress wngjakha, aswk khe impress wngjakha bo nijini bumung no change khainai Elimi Dhruba hinwi narikha. Hinkhe norok saima khna bwle, tamni bagwi bo Elimi Dhruba hinwi narikha. Ei, ang bagwi bo Elimi Dhruba hinwi narigo. Hinkhe ang Elimi Dhruba no sana muchungo. Nini phikung khapruna bagwi nwng boro nukliya de? Alien de phainai nono phikung khaprumani aswk de moja nangjak tamo? Alien borong college ni aswk khe talented, aswk khe talented. Bo saichungno writer, singer, producer, gan rapper, mane song rapper ta. Hinkhe chini Elimi Dhruba bo komya, bo bo dancer phu, singer phu, lyrics composer phu, are bhai sahab, borok khoroknwi miligwi se multi talented. Sai lab se kwrwi kha, kaisa paikhle kaisa free. Hinkhe borokni aro bo offer nai bo komya, borok comment box o thangwi naidi. Bapre pa, chini Tiprasa rok aswk offer, bumper offer mang srwi tong bwle borokno. Bapre, kaisa se hinkhe borokni gan nanai phu, kaisa se hinkhe bono borokni gan, borokno mwsarnai phu, film khainai phu. Are bai, sanani chini jini aro kwrwi borok Tiprasa rok, borokno hinkhe offer se rwi tongkha phu. Are bo Tiprasa rok je masa ya borokno phan thangwi nai help khaidi, abo tai kisa sanano. Hinkhe borok khoroknwi miligwi nai borok last video o jebabe gan swikha tai lyrics rwkha. Are ang kuno se buji maliya, na borok de bujinani muchungjak liya, na ang se buji maliya, kuno sai maliya. Norok bujikha hinkhe ani comment box o kisa sagadi. Hinkhe borokni loge tai masa wak tongmani, are bhai sahab, wak to tamo rwchapkha, tamo ba o khlai khlaikha, tai saimaliya pura. Kuno se buji maliya, a wak ba tamo ba rwchapkha, are bhai, thora achhe se gao, thora maja aana chahiye na, are bhai. Chini borok rok hinkhe alien rokni video rokno, alien rokni song rokno, alien rokni kok rokno aswk khe chajago, aswk khe chajago, borokno tai saila se lab kwrwi kha. Norok ba tamo ganja nwngwi de guri tong, ang sai miya norokno. Hinkhe ani video no chajak kha khe norok like, share, comment, tai ani channel no subscribe khainai tai pokdi. Hinkhe tini bai chwngno Tiprasa ayuk lokthu. ओ केरी भाई, जाने से पहले एक बार मेरा चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दो ना सबको। मैं मजाक कर रहा हूँ सालो, पार्टी मत बदल देना, वरना ना तो यहाँ के रहोगे ना वहाँ के। इसे तुम प्यार समझो या धमकी, वो तुम्हारे ऊपर है। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे पैसों के पीछे भागना है।